My brother, my sister, hey, I bring Phyna matter come on board o. New update, Phyna matter come on board. Hey, Phyna come Instagram o, come dey sing song say street girl don blow, she don make am, street girl don blow. People dem wey dey talk, make dem talk, say she don blow, say street girl don blow. My sister, my brother, I bring information, I bring update o about Phyna. People dem wey dey jealous Phyna, make una see say she don blow. She don blow, my sister, my brother. Person wey be say she don dey hustle tey tey for the street, you see say she don dey hustle, she dey try to make am for life, she no dey fit. Even the Big Brother Naija wey she win, no be the first year wey be that. She don try am first year, second year, third year, fourth year, na the fifth year wey you see say she win. My brother, my sister, she dey sing for Instagram o. Street girl don blow everything o, make dem turn, say she don make am. I say yes, she has make it. I support her. She don make am. Dem no go know you when you been dey suffer. Dem no go know you when you been dey think how you go carry make am. But now when you don make am, people come dey come from left and right to come dey ask you question. Where were you when she been dey find way to enter that Big Brother Naija house? First year, second year, third year, fourth year, na the fifth year wey God answer her. My dear, abeg, tozai for Phyna. I too like that her song. Street girl don blow, street girl don make am, street girl don be. Oh, Phyna. That Phyna song dey burst my brain for Instagram. Abeg, make una share, Phyna fans. You guys should share. Please drop your comment. How you see? Say she dey shine. Say, oh, Phyna. My dear, na God do am for you. Na God do am for you. Na God do am for you. E no dey easy for you to, eh? E no dey easy. My sister, e no dey easy. E no dey easy. See Phyna na, she don blow, leave am. She don make am. She don for blow. My dear, please share me out. Make this video go viral so that I will be giving you people new new updates about Phyna. Don't forget to like, comment, and share my video. Anytime you come across my video, please don't forget to share, because I'll be giving you new new updates, new new.